opcji, ja się mega tego boję. Dobra, szybki szybki jeden, no. Ja nie... Co się stało? Ej, co się stało? Igor, wszystko okej? Igor, co się dzieje? Halo, no co jest? Gdzie ty biegniesz? Chcę ci pomóc, stary. I w ogóle Dominika, widzowie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale wybiegła na górę. Znowu się rozeszli w dwie strony, wiesz, po twojej, znaczy po waszej stronie. Obojga. Stary, wszystko ok? Patrz, co mi się stało. Co jest? Chodź. O kurde. Oberwałem. O shit, stary. Z tego będzie blizna na 100%. Stary, ja się tylko cieszę, że nie straciłem oka, ale to już jest przesada. Pokaż, zamknij oko. O kurde, stary, nie wiem, jakim cudem nie straciłeś tego oka. Wydaje mi się, że to był mój stary nieziemski refleks ogólnie, który mi, wiesz, pozwolił zamknąć szybko oko, żebym, no nie wiem, stary, przewalona sytuacja już. No czemu tak się to stało? prawda. Dobra, idziemy to wyjaśnić już na poważnie. Z tym diaksem jesteś niebezpieczny troszkę, Stary, jak się to jest jedyna opcja, serio. Nie ma... No, ty widzisz moją twarz, jestem cały podcięty. Czy nie umiem ich używać? Idzie pod skałę.